Tehisintellekti on arendatud juba ligi 80 aastat. Ja viimase 20 aasta jooksul just eriti on tehisintellekt saanud ülimalt kasulikuks tööriistaks väga paljudes valdkondades. Nii heaks, et me juba saame tehisintellekti päris hästi vaadelda kaastöölisena. Sest tehisintellekt, nagu ka tööline, vahepeal eksib, vahepeal vajab täiendõpet ja vahepeal ei saa me üldse aru, mis tema peas toimub. Tartu Ülikool on usaldanud juba tehisintellekti kätte päris keerulisi ülesandeid, nagu näiteks autode juhtimine ja neurotõlge. Tehisintellekti puhul sel juhul me peame küll üle kontrollima selle tõlke, professionaal peab selle üle vaatama ja isejuhtiva auto puhul peab olema kindlasti turvajuht, kes siis saab suvalisel hetkel, kui vajadus peaks ilmnema, peatada, võtta üle selle juhtimise. Tehisintellekt on hästi juhtimas autosid, aga see turvajuht on vajalik. Ja kuigi on maailmas juba esimese katsetusi ilma turvajuhita juhtimisel, siis paraku ei ole veel tehisintellekt piisavalt usaldusväärne. Näiteks avastati paar aastat tagasi, et Tesla auto loeb selle sildi siit valesti ja näeb seal täiesti enesekindlalt kirjas olevat numbrit 85 miili tunnis, mis tähendab tohutut kiirendust ja ohtliku olukorra tekitamist. Ja põhjustatud sellest, et keegi kavalpea oli pannud teibi riba märgile juurde, mis inimesel tekitab vaadates võõristust, aga tehisintellekti ajab nii segadusse, et see on täiesti kindel, et on tegemist 85-ga. See on küll vaid näide paljudest, see konkreetne viga sai parandatud, aga see illustreerib hästi probleemi tehisintellekti usaldusväärsusest. See on teema, millega tegelevad Tartu Ülikooli Arvutiteaduse instituudis paljud teadlased. Üks asi on see, et me tahame, et tehisintellektiks vähem vigu. Ja sellega tegeletakse just konkreetsete rakendusvaldkondade suunal palju, olgu need siis isejuhtivad autod või tõlkemootorid. Näiteks professor Mark Fischeli töörühm keeletehnoloogias tegeleb just nende tõlkemudelite vigade vähendamisega. Vead paraku ikkagi juhtuvad, kuigi neid õnnestub vähendada ja sellepärast on väga oluline, et tehisintellekt oskaks ka olla ebakindel ja seda väljendada. Ja see on minu juhitud masinõppe töörühma üks põhiteema. Me tahame, et isejuhtiv auto nägemissüsteem oskaks öelda, et nüüd näiteks udu tõttu ma ei näe nii hästi ja sellepärast on võimalik siis autol aeglustada sõitu. Oluline on tehisintellekti puhul ka see, et need otsused, mida tehisintellekt vastu võtab, saaks selgitatud inimesele. Kui arsti nõustav tehisintellekt teeb otsuse röntgen pildi põhjal ja annab diagnoosi, siis on arstil vaja aru saada, miks ta peaks seda tehisintellekti usaldama. Ja näiteks professor Raul Vicente Zafra töörühm ühe projektina tegeleb teema pealkirjaga Trust AI mudelitega, mis on kasutusel näiteks energiasektoris või tervishoius või jae kaubanduses. Siin ma panen teid proovile ja annan teile 10 sekundit otsustada, et mis on siin inimese ja mis tehisintellekti kirjutatud. Ja ütlen ära, et vasakpool on parempoolsest saadud Tartu Ülikooli neurotõlke abil ja selle juures on siis kõik neurotõlke poolt välja arvatud see sõna lühikokkuvõte,
Ja selle ma pidin ise tõlkima, sellepärast, et need slaidid liiguvad siin erineva kiirusega ja ei lähe üldse kokku. Nii, aga kohe jõuan sinna tagasi loodetavasti. Nii, et pidin ise tõlkima selle sõna lühikokkuvõtte, sest abstract oli nii meie neurotõlkemudeli kui ka Google tõlkemootori arvates abstraktne, mitte lühikokkuvõtte. Aga milleni ma tahtsin jõuda on see, et paljud ilmselt ei aimanud, et tegelikult see paremal all ingliskeelne tekst on ka arvuti genereeritud. Ainuke, mis mina ette andsin, oli siis see konverentsi pealkiri ja enda ettekande pealkiri ja selle põhjal suur keelemudel genereeris selle lühikokkuvõtte. Ja see on siis mingi, see on selline mudel, mis on treenitud suurel hulgal interneti tekstidel ja proovib igal sammul ennustada, mis on järgmised sõnad. Ja tulemuseks on selline kokkuvõte, millele peaaegu, et oleks valmis ise alla kirjutama enda nime. Mitte päris, aga peaaegu. Kuidas selline meetod töötab? See on baseerub tehisnärvivõrkudele ja tehisnärvivõrgud on midagi, mida alguses programmeerija loob kui tühi aju. Aju, kus on ainult mingisugused ühendused, aga puudub täielikult igasugune tarkus. See on aju, mis on tühjem kui vastsündinu aju, sest vastsündinu aju on ema üsas juba õppinud kas või näiteks ennast liigutama. Ja siis õpetamine ja treenimine suurtel andmehulkadel on see, mis paneb selle tarkuse sinna sisse. Ja näiteks treenides siis suurel hulgal kassi ja koera piltidel on võimalik saada siis tehisintellekt eristama neid kassi ja koeri. Mida siis tehisintellekt tänasel päeval suudab? Ja mida ta ei suuda? Ära tunda, näiteks kassi koera pilte, jah. Aga arutleda, lahendada ülesanded, millel inimesel on vaja arutlusoskust, midagi, mis on aeglane, seda veel mitte. Väga laias laastus võikski eristada, et see osa meie mõtlemisest, milles me oleme kiired, suudame sekundiga, seda me suudame ka tehisintellektiga saavutada eeldusel, et on olemas piisavalt treeningandmeid. Ja seda, mida meie teeme inimesena aeglaselt ka arvuti, ei suuda. Siin on erandeid, aga laias laastus. Raamatusoovitus Thinking Fast and Slow, Daniel Kahneman, väga väärt, et mõista, kuidas mõtleb inimene ja mõelda sealt edasi, kuidas siis tehisintellekt. Nii et tehisintellekt oskab näiteks ennustada, mida me Google'i päringus järgmise sõnana tahaksime kirjutada, oskab ette kujutada, millised me 20 aasta pärast välja näeme, aga ei oska abstraheerida olevast infost abstraktseid mõisteid, ei oska efektiivselt õppida, kulutab õppimise peale tohutuid andmemahtusid palju-palju rohkem kui inimene ja väike laps. Vahest väikese erandina oskab tehisintellekt midagi, milles meie oleme aeglased ja see on midagi näiteks nagu malemäng, kus on vaja palju variante läbi vaadata. Nii et toores arvutusjõud. Ühe uue nähtusena on meil eeltreenitud tehisintellektid. See on midagi, milles siis mingisugune suur korporatsioon on kulutanud tohutu energiaresursi puhast elektrienergiat 10 miljonit eurot. Lihtsalt selleks, et treenida see tehisintellekt. Aga siis on valmis suur keelemudel, midagi sellist, mis genereeris minu lühikokkuvõtte. Ja seda siis on võimalik väheste ressurssidega ümber treenida, mis tahes sarnase otstarbe jaoks. Ja siin on Eestil kindlasti oluline jälgida, mis toimub ja leida võimalusi neid suuri tehisintellekti keeruliste mudelite poolt ja keerulisi mudeleid ära kasutada väikeste ümberkohandamistega. Natukene ka kaugest tulevikust.
üldine tehisintellekt, et ingliskeeles artificial general intelligence. See on midagi, see on tehisintellekt, mille õppimisvõime peaks siis olema võrreldav inimesega ja tänu sellele on tal võimalik õppida põhimõtteliselt tegema mis tahes töid, mida inimesed teevad. Kas me kunagi jõuame üldse selleni? Ma olen täiesti veendunud, et jah, ja enamik tehisintellekti teadlasi on minuga selles osas ühel nõul. Küll aga lähevad meie kõigi arvamused väga palju lahku selles osas, millal see juhtub. 5 aastat, 50 aastat, üle 100 aasta. Nii suured on need käärid arvamuste vahel. Aga ühte ma tahaksin toonitada, et ma olen üpris kindel, et see tuleb meie jaoks ootamatult. Me ei suuda võib-olla rohkem kui mõni aasta ette aimata, et nüüd see võib juhtuda. Ja see on see, mis teeb selle muulgas ka ohtlikuks. Ja kus see toimub esimesel korral, üldine tehisintellekt luuakse tõenäoliselt suur riigi või suur korporatsiooni poolt ja kindlasti ei ole see ohutu. Üldine tehisintellekt valedes kätes on kindlasti väga ohtlik. Mida me saame Eestis teha, mida me peaksime silmas pidama? Seda sama suurt üldist tehisintellekti vaevalt, et siin valmis tehakse esimesena. Aga meie peame suutma jälgida pidevalt, mis toimub selles tehisintellekti maailmas, mõistma seda progressi ja oskama seda ära kasutada nii avalikus sektoris, ettevõtluses, riigikaitses. Mida selleks vaja on? Selleks on kindlasti vaja kvaliteetset teadust ja haridust ja seda kõikidel, haridust kõikidel astmetel. Ja teaduse puhul ka kitsalt kindlasti tehisintellekti valdkonnas, nii alus kui rakendusteadust. Aga kindlasti laiemalt IT-s ja laiemalt kõikides teadusvaldkondades, sest tehisintellekti rakendamisel on kõik teadusvaldkonnad olulised. Ja samas, kui me tahame, et tehisintellekti vallas midagi tipptasemel Eestis tehtaks, siis selleks on kindlasti vaja ka kraadiõppele rõhuda. Ja ettevõtlus peab kindlasti olema nutikas ja peab ka saama head nõu. Seda siis üle Eesti teadlastelt näiteks peab olema mingisugune hea tugisüsteem ja selles osas on ka esimesed sammud tehtud. On tehisintellekti ja robootika keskus AIRE, mis pakub siis mitme külkseid erinevaid teenuseid selles vallas, valdavalt siis väikestele ja keskmiste suurustega ettevõtetele. Kokkuvõtteks, tehisintellekt on juba saanud tööliseks, ei ole vaid pelgalt tööriist ja keda me saame, aga ei tohi alati usaldada. Me peame tegema veel palju tööd selleks, et tehisintellekt oleks palju usaldusväärsem. Ja Eesti jaoks on oluline seda tehisintellekti alast progressi mõista ja mõistlikult ära kasutada kõikides sektorites. Aitäh! Suur tänu! Meelis üks küsimus publikult ka. Kui tõenäoline see on, et keegi häkib mõne elutähtsa teenusega seotud tehisintellekti ja kas tehisintellekti on üldse võimalik teha ründekindlaks? Tehisintellektist mõtelda tasub kui peaaegu nagu inimesest, kui me oleme jõudmas juba sellisesse faasi, kus meil on jutt üldisest tehisintellektist. Ja see tähendab, et ka need nõrkused, mis inimestel on, võivad seal üldisel tehisintellektil avalduda. Ja nagu me teame, igas süsteemis on inimene see kõige nõrgem lüli. Nii et kindlasti me ei saa siin loota, et ründeid ei saa olla ja ei saa loota, et kõik läheb hästi. Ja sellel on kindlasti vaja palju teadustööd pühendada ja mitte ainult siis tehisintellekti valdkonnas teadlaste poolt, kes tehisintellekti arendavad, vaid just nimelt ka laiemalt ohutuse valdkonnas. Millised mõtted sul tekivad, kui sa jälgid neid üsna põhimõttelisi arutelusid tehisintellekti eetikast, et kui
tugevates kammitsates me tegelikult peaksime neid õppivaid masinaid arendama ja millised nii-öelda piirangud me peaksime sinna sisse programmeerima? Kas tasub pigem karta, kui kahetseda nii-öelda isemõtlevat masinat, mis võib inimkonna vastu üles tõusta, või peaks selle valdkonna jätma võimalikult vabaks, et tehnoloogia saaks õitseda igas nii-öelda võimalikus suunas? Kindlasti peab hulk teadlasi juba praegu ette mõtlema kõikide nende eetiliste probleemide peale, mis meid ees hakkavad ootama, aga see ei ole see, mis meid kõige lähemas tulevikus ootab. Kõige esimesed probleemid on ikkagi selle nii-öelda kitsa tehisintellekti, ühe konkreetse rakenduse jaoks loodud tehisintellekti väärkasutamine ja kõik sellega kaasnev, et see on kõige olulisem risk praegu. Suur aitäh! Aitäh! Aplaus ja publik!